Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, jan-eu lafkhoer nae pyeuflar-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 51 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Haeqsher, ngar nawmaf-anr zaftaq-euq tiqjeq aernaeq nyar. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui dawqtawvluf-anr lavpar naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, heu-aq, Zanr-euq nuinoeq nae aertaq-euq gar nae beugar-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof yawqghaq navluf yashir-a laer aertaq-euq maqngeur-a. Aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr tiqpov parhaw-awq. Yawshawr Saflar zaftaq-euq jeq heu ghaqkhaer Pawrluv pawnae panmaeq naeq-euq mae. Aqdui yawqghaq navluf yashir-eu maqngeur-a. Aerkhawf, yawqghaq navluf bi lavpar-eu mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, Kalizaq armur tiqsaev shir-eu jeq-anr maqya tanqpuq ni, mq khoertav biciq davlef-eu mae. Khoer-aq, aqdui-euq saev mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui panmaeq naeq-euq heu-anr jan-awr nae yawdaef daef-eu mirnae mae. Heu-aq, Kalizaq armur biciq davlef-eu laer kur-eu mae. Aqdui-euq jan-eu jeq-eu baqdanae pyeuflar-eu mae. Maqjan-eu lafkhoer maqpyeuflar nya-a. Ernov laer kur-eu ghaq-euq daefzir-anr nae hawgeuf-awq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 5. Ernov jan-eu mirnae shir-eu jeq-anr maqya mawrni bisheuq davlef-euq mae. Miqyaer nae aqyawf-anr sheuqkhof-euq mirnae, aqyawf-anr tiqghaq-iq maqpov mawrnya-a. Miqyaer aqyawf-anr maqsheuqkhof-euq minav-aer, aqyawf Miqyaer nuima tsaqni daef-eu mae laer sarkir jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Jan-eu jeq maqjav nar-aq, tiqghaq-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya-a. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6. Ernov jan-eu lafkhoer nae Miqyaer naeq-aer yawdaef daef-euq mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr sheuqkhof-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 5 deuvzaq 24. Khoerlof-aer durni, ghawqmyanr maqghae-aer Kalizaq armur deuq khawf, jan-eu baqdanae mirtsaq khoertav nae biciq davlef-eu mae. Ghawqmyanr maqghae-aer Sanqpaq Miqyaer jan-eu lafkhoer nae yawdaef daef-awr, aqyawf ghofle-eu gar lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqlaq le-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer noeqtmq-eu jeq heu-aq, byaqdov-eu jan-eu jeq pyeufmae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq ghovkhaeq-anr hawqshar sharluf-awr, Pawrluv hawr-eu Yorhaq-anr hawtsov taq-awr, tiqjeqpaq za ma laer noeqtmq taq-euq lof-aer durni lof-eu jeq pyeufmae. Aqdui-euq myavnuiv Miqyaer-anr ya hawtsov taq-euq mae. Aqyawf ghofle-eu gar yadawq-eu mae. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 28. Aqyawf nyiq pov tiqpov ghofle ngae, iqbax naeq-aer tiqjeq-iq maqpar taf-aer, aqyawf-anr lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir-eu laer oe-eu mae laer aertaq-euq dawq-anr noeqkeuv-awq. Teubaqda mirnae aqyawf-euq lafkhoer zifdan ni daef-awq. Yawqnan navluf, nawr-aq arsaq saq-eu aryamq lafkhoer jawrluf ma laer noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-awq. Biciq davlef-eu gar noeqtmq-awr nae yawdaef daef-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar-aq Sanqpaq Miqyaer ghofle-eu gar noeqtmq taq-awr nae yawdaef daef-eu ma. Ngar-aq jan-eu lafkhoer nae yawdaef daef-awr, Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu ma. Ngaq-eu daefzir-aq, Miqyaer-euq yaerdawq nae bi lavmuiq luf-eu ma. Ngar-aq zifdan ni ghae-awr, nuighaq maqbaq-eu uqtaf, Miqyaer-euq gar mr-eu paw byankuf-eu ma. Ngar-aq Sanqpaq Miqyaer ghofle-eu gar lof-eu lafkhoer, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer hawr-eu yaerdawq-eu yawshaef lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Heujeq-aq, jan-eu lafkhoer nae pyeufler nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui-euq Kalizaq armur saev shir-eu gar maqya tanqpuq ni, aerkhawf tiqpov taef-aer mq khoertav biciq davlef-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur ghofle-eu gar dawqluf-eu tsawrhaq deuq ma. Jan-eu lafkhoer nae aqdui aqyawf ghofle-eu gar dawqluf-eu ma. Aqyawf nyiq pov tiqpov ghofle-eu-aq, aqyawf yarkhaq darle-eu laer ghofle-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf jan-eu lafkhoer nae dawqluf-eu aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu laer ghofle-eu mae. Teumirnae aqyawf ghofle-eu gar noeqtmq taq-awr nae, nawr Miqyaer nae biciq davlef-eu lafkhoer yawduq baw-awr nae yawdaef daef-awq. Yawqnan navluf heujeq-anr noeqtmq taq-awr nae yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq jan-eu lafkhoer nae pyeufler nya-eu mae. Yawqghaq navluf khoertav nuishar of jeq javluf. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.